Empreza Públika Bee Timor-Leste sei monta bee tanke profile rua iha Bekusi Sentru hodi fasilita bee moos ba komunidade. Hahú iha tinan kotuk, bainhira governu hahú implementa projetu alargamentu estrada iha área Becora, komunidade iha suku ne'e balu la asesu bee moos, tanba ekipamentu pezadu ne'ebé ke'e estrada estraga kanu kanalizasaun bee moos iha rai okos. Ho situasaun ne'e obriga komunidade tenke halibur udan-been hodi uza ba nesesidade loroloron, no balun sosa bee husi kareta tanke sira. Atu responde ba situasaun ne'e, semana oin ekipa tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste sei instala profile bee provizóriu iha área ne'e, hodi fasilita komunidade atu asesa bee moos. Agora daudaun ita, ha'u bá ho enjeñeiru sira bá haree hela. Para ita bele tau tanke provizóriu tanba ne'ebá sei halo hela alargamentu estrada, entaun ita labele saida tanba ohin ita tau, aban eksa tenke hasai fali. Entaun ita hein, tanba Ministru Obras Públikas nia orientasaun, saida estrada halo, pipa eletrisidade tenke valeta kotu-kotu. Para ba futuru ita labele estraga fali alkatraun, estraga fali estrada. Entaun agora daudaun ita la tuir be orientasaun husi señór ministru. Agora ita bá haree hela ho enjeñeiru sira haree, ita bele tau. Tau para ita-nia komunidade sira bele provizóriu bele kuru lai, lalin lai bee, terrenu bele rua, depende ba be nesesidade populasaun nian. Antes ne'e, komunidade área Santa Cruz mós preokupa ho bee moos, tanba BTL-EP seidauk halo sistema kanalizasaun iha área ne'e, maibé iha sesta semana ne'e, ekipa tékniku BTL-EP hahú hadi'a kanu kanalizasaun hodi nune'e komunidade sira bele asesu hotu bee moos. Abraão Amaral, GMN.